Oh, yang pertama tadi. Yang pertama. Iyo, baliang tadi, oh. Masuak se dalam, Lek, Bang. Ka longsor. Kok tu marekam, Kak? Bintang. Kok marekam tapi dimatian dek ambo. Beda channel lah, Kak. Bapak kasih kembali. Kali aja main, Pak. Siapa? Ini Bang Orang main dari, anu, dari 3 hari Minggu, ah. Banyak nah. Ayo, berapa kali? Empat kali. Empat kali. 25. Wah. Baliak 25. Itu empat kali. Yo. Dia empat kali. Kurang apa tambah? Iyo. Kamu dah dia kan tu. Iyo, alun nyata yo. Iyo. Jakarta apa mana? Ya. Tony. Oh, ya, Tony, Hengki. Hengki berdua aja, Pak. Bertiga sama Pak Budiman hari Kamis. Pak Budiman dari Bandung langsung ke Surabaya. Oke, Pak, siap. Oke, Pak. Baik. Itu, ah. Bulu tu full tadi, Dayu. Dayu, bulu tu full tadi. Full. Full. Full tadi. Tadi dakek rumah situ. Oh, bajalan sajo, deh. Hanya barang sih tadi. Iyo, Bang. Pas belakang sana itu. Mana lewat itu, deh? Sementara sini, Bang. Ada gangnya. Ada gangnya. Pas antara sini itu, jo yang tong tu. Motor masuk tu, deh? Masuk, auto masuk, Bang. Masuk. Pas auto, anu. Selain antara, anu, pas di muko gerbang Tekop, anu, nampak tu, Bang. Kok Honda? Masuk. Iyo, masuk. Masuk. Antara yang tong jo itu. Satpam lah. Iyo. Bara urang satpam tu, deh? Banyak. Oh, nyo duo shift, Pak. Tadi di Perkim atau di Perkim, Pak. Samo Bang Abdal, Bang San, Bang Febi. Darman tu, PU. Baduo malam, Pak. Baduo pagi. Bara anam. Balapan lai, Pak. Soalnyo ado, nyo urang tu duo hari masuak pagi, masuak malam, sahari tu libur. Bang. Sia, Bang? Iyo, Bang Ferry, Bang Hafiz, Dadong patang. Itu, Dajuk patang tu baru tibo. Super Kim, Super Kim tu. Awal-awal, Bang. Lah lamo main, dah? Lah lamo main di Sriwijaya tu? Setahun. Setahun. Setahun baru. Ado. Itu perdana lalu tahun perdana main di Sriwijaya. Kami setahun baru. Barampek urang, eh, balimo urang. Yo, baranam. Kini lah tambah rami. Kini main futsal juo. Main bulu tangkis, yo? Iyo. Futsal malam, eh. Iyo, iyo. Kamis tu lapangan gadang tu. Berarti Om Feby tu pemain bola, Mas, yo, biasonyo? Iyo.